Hola a todos, mi nombre es Santiago Esquivel Valencia, soy estudiante de cuarto semestre de la Universidad Tecnológica de Pereira del programa de Medicina Veterinaria y Zootecnia. El día de hoy nos encontramos en el hogar de paso Carderapa, Finca La María. Vamos a hablar de lo que es los focos de auscultación cardíaca en animales. La importancia de realizar la auscultación cardíaca es revisar la integridad de lo que es el órgano cardíaco, si están abriendo o cerrando bien sus válvulas y si tiene alguna alteración de este. Para el procedimiento tenemos lo que es este animal, un Pothos flaus, o conocido como perro de monte. El animal llega a la clínica hace aproximadamente un mes por la lesión en el rostro con una laceración que perfora los senos nasales. Actualmente se le está haciendo tratamiento con ribomicina y limpiezas diarias. Para el momento de la auscultación vamos a escuchar dos ruidos cardíacos. El primero, que va a coincidir con lo que es el cierre de las válvulas auriculoventriculares y la contracción ventricular y la sístole como tal. El segundo ruido cardíaco va a ser lo que es el cierre de las válvulas aórticas como tal. Vamos a escuchar un sonido de luk-duk en cada uno. Bueno, para iniciar el procedimiento vamos a utilizar el fonendoscopio. Vamos a empezar desde la zona abdominal, moviendo el fonendo hasta la zona craneal, hasta la parte torácica. Vamos a escuchar lo que son los primeros ruidos cardíacos. El primero que nos encontramos con la nitidez va a ser la válvula mitral. Ligeramente nos movemos hacia la zona dorsoventral del animal. Vamos a encontrar lo que es la válvula aórtica con su nitidez. Posterior a este vamos a bajar y vamos a encontrar lo que es la válvula pulmonar. Y vamos a escuchar la nitidez en cada uno de estos sonidos. Repetimos lo que es el procedimiento para escuchar el foco de auscultación cardíaco en el lado del cúbito lateral derecho. Empezamos desde abdominal hasta la parte torácica, escuchamos la nitidez. Y acá vamos a escuchar lo que es la válvula tricúspide de lo que es el animal. Como acabamos de ver, en la parte del cúbito lateral izquierdo vamos a encontrar lo que es la válvula pulmonar, aórtica y mitral con en sus espacios intercostales ubicados en el tercero, cuarto y quinto respectivamente. Lo que es en el decúbito lateral derecho, el foco de nitidez vamos a encontrar lo que es la válvula tricúspide en el cuarto espacio intercostal. Y como recomendación adicional importante es repetir este procedimiento con cualquier animal que nos llegue. ¿Por qué? Porque debemos agudizar los sentidos para poder escuchar de mejor manera. Pero es muy importante tener en cuenta que al momento de auscultación se debe hacer esta con detenimiento para escuchar todos los sonidos de manera adecuada y que no se deban omitir. También que debe haber una metodología, cada médico veterinario la debe tener, lo mismo, para no omitir cualquier sonido anómalo que pueda estar presentando. Y de manera sistémica, que siempre se haga de la misma manera. Es muy importante tener en cuenta que no es lo mismo el comportamiento de un animal doméstico o un animal silvestre, como lo vemos en este caso. La manipulación de este puede ser diferente. Bueno, como sabemos, el animal llegó, tuvo un crecimiento en cautiverio, por eso tiene cierta afinidad por los humanos. En otras condiciones, esta especie no la podríamos manejar de esta manera, entonces con muchos aspectos a considerar a la hora de la auscultación de este animal.